O pandani aswk thangno panda chengrwna bagwi chini sir no koijak. Panda o chini borom gwnang sir Bharat Takarjolani MLA. Teibo paiphlaiya hambai ma rwo chini khachuksa chongwi rohorjak bubagrani wngwi tei chini wngwi MLA honorable chini sir Biswajit Koloi. Chakrawati school no bo chwng palaina thangwi tongo, yang palai tongo. Hwnkhe tini no pandani achukphangno belai hambai. Tai chini oro phai manjak phaikha, tai oro swmai manjak phaikha, o jagani in charge sano belai hambai. Tai ang khoroksa khoroksa khe tai abo wngna liya. Tai jotono oro je phai manjak phainai ani kha kaham tai chobani chibai. Tai joto chini block ni joto je warriors. Chini headmaster sir. Happy birthday to you. Jotono sir, jotono sir. Happy birthday to you. Happy birthday dear Bubagra to you. May God bless to you. Nwng phaidi, nwng phaidi. Twi ma nwngya, rugi phunugwi maya gorib kwbang. Bini proshno. Bo nugwi thangwi wanajakha. Chwng aswk hajar hajar bosor o hao rule khai tongnai rok. Tini chwng kha mai machaya, inta hing nukha norok school kaham kwrwi chini khai. Political rajnoitik odhikar kwrwi. Thangnai 2023 o nono ma sanai kha cherai phano. Tiprasa rok vote rwlaimang, vote rwlaimang, vote rwlaimang hai phano chwng sorkar gothon khaimaya. Tamni bagwi chini rajnoitik odhikar chwng kwmai thangkha, chini oro chwng minority wngkha. Tar karone no amoni bagwi chwng tini hai dino thansa khaima tonglainai. Khoroksa tei khoroksano chwng ma chubalainai. Moral, ang tei tamo nono moral. Boyo chwng jotono porikha. Phiyaba chini asol laibuma chwng ma pori. Tamni bagwi ba abo. Kaising samani karon obono phatar hani borok phaimang phaimang chini hao joto matro mwthangnai. Bubagrano ekmatro chwngno chabwi manai, bono ekmatro thansa khai manai. Obo chini bwkhao poito tongo, ebong obo chini bwkhao sob somoino chwng tongnai. Aboni bagwino tini chwng o 4 tarik achaimani sal, obono chwng naithok khai hohom dodom khai khatung khajak khai chwng palailainai hinwi kami kami amchai amchai chwng thanglai tongo. Aboni bagwi nono tei tamo sanai, tini chwng protek bosorno muito ma tongo norok. Protek bosorno 4 tarik July hinkhe chini bubagrani birthday hai. Achaimani sal ta. Norok bo to nokrok birthday rok khaina, cake rok chalani, waisa waisa chocolate phano chalai hai diba? Baksa baksa school o chocolate phano chana, noni dol o chana phaina bwle ani birthday tini hinwi hai diba na? Omo hai kheno chwng chini bubagrani birthday no bo tini jaga jaga thangwi pura sara Tripura. Sara Tripura o tini hai dino norok to cherai khoba Facebook rok khaina nugya na, YouTube o nugya na. No? Mo wngkha Amravati School, West Ratanpur ni. A bisini bisingo, omo wngkha SB School. Hwnkhe chwng tini chini bubagrani birthday ni dino. Chwng joto je mansak school school o thangwi, school ni student rok bai chwng malaimung panda. Tai tini je thansani je mari o khorang no chwng joto jaga no tini chwng piri tonglaio. Ebong chini bubagra wngkha belai peaceful, belai kha kuar, belai kha kaham. Tai chini dophani bagwi belai samung khai tongmani bagwi chwng chini 186 king chini bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur ni je o birthday chwng Tiprasa rokni bagwi je masiha, Tiprasa rokni bagwi je samung khai tongnai, bini bagwi no chwng tini Kaitor thani surio. Chwng Isorni thani chwng mono tini sano, bubagrani ayuk teibo kolok wngthung, bubagrani umor teibo kolok wngthung, bo teibo chini dophani bagwi samung khaimano wngthung hwnwi no chwng tini thansani sal, thansa day, eke peace day chwng tini joto jagao no thangwi joto amchaini borok bai, lukuni borok bai chini bubagra bo chwngno omono message rio, norok school ni student no malai di, borok chini future, chini thinang, chini thinang no jodi kwrak khaima hwnkhe chwngbo salsa kwrak wngnai. Chini itihas, chini laibuma school ni cherai rok saimaya hwnkhe chini o education omo bo ordek wngnai. Karon chwng sai mano, chini laibuma, Chini itihas chwng chini school rogo chwng tabuk ma poriya. Syllabus o kwrwi, obo chwng boyo pori manliya. Amoni bagwi chwng nangkha khe je mansak chini 186 king ni thousands of years ni chini laibuma ni chini itihas, oborok chwng sai manani nango. Kintu chwng tini chini laibuma chwng ma poriya, chwng Bharatni joto jagani nini Aurangzeb theke suru khai Mughal ni chwng itihas ma porio, chwng chini Akbar ni itihas ma porio. Phiyaba chini haono soyong Hussein Shah sono mechenjak. Chini je chini o rajtontro je 1949 15 October je India merger wngnani swkangni itihas laibuma chwng tini ma poriya. Tini chini monument rok kwbangma tongo. Chini cherai rok chini future, chini thinang, chini student rok bai chwng malai tini o kok sanani. Chwng oro tini Amravati school o cake ralaikha, tai khata kolom rok chwng baklaikha. Tei omo hai kheno Takarjala girls hostel tei boys hostel o bo chwng tini khata rok baklaikha, cake rok ralaikha. Jompuijala girls hostel o bo haino cake ralaikha, khata rok baklaikha, kolom rok baklaikha. Chini haini hai paithak tongnai Saint Mary School, Jompuijala ganani Saint Mary School o chwng aro thangwi last finally chwng kaisa cherai rok bai kaham khe malai laiwi chini bubagrani birthday, chini bubagrani achaimani salno chwng joto bai baksa thansa khaiwi chwng uansuk kaham uansuk laiwi bini o birthday no chwng Ishwar ni thani omono suri o, Kaitor ni thani chwng omono suri o, bubagrani umor tei kolok wngthung. Hambai.